Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications. Goa Naturals had started producing cold-pressed, wood-pressed oils. We produce coconut oil, groundnut oil, sunflower oil, and safflower oil. Actually, the cold-pressed oils are from India. Sometimes what happens is we Indians says or listen to what America says. America says Indian oils are not good, but today America is the largest importer of Indian oils. America is the largest importer of natural oils, and unfortunately in India we Indians are the largest importer of refined oil. We all know how bad the refined oils are. Refined oils are heated at 300 degrees Celsius, and triple refined oils which we pay more and buy, those oils are heated 3 times 300 degrees. With Goa Natural, we have decided to give a healthy product which will help to have better health for our people. गोवा नॅचरल हो आमचो नवीन वेंचर जावन आसा. हातून आमी कोल्ड प्रेस्ड वूड प्रेस्ड ऑयल मॅन्युफॅक्चर करतात. आतां चडशे दुयेंसां जशी डायबिटीज, हार्ट अटॅक, कॅन्सर हे खूब कॉमन जाल्ले आसात आनी तेय बीन कमी वयाचे. म्हणून आमी ही ऑयल काडून हे दुयेंसाचें एक सोल्युशन केल्लें आसा. रिफाइंड ऑयल्स असतात ताका सबस्टिट्यूट म्हणून नॅचरल ऑयल्स आणि ऑल दीस ट्रेडिशनल मेथड ऑफ एक्सट्रॅक्टिंग ऑयल्स which has got no side effects on the health, does not create any cardiac problems, does not create any sugar or any कसलेच तरेचे ताका ना. इट इज प्युअरली अ ऑर्गेनिक टायप कायंड ऑफ थिंग आणि ताजें प्रोडक्शन कुडचड्यार जाल्लें आसा इंडस्ट्रियल इस्टेटीक. द ओनर इज एडविन मास्कारेनास आणि ताणी हे लॉन्च केल्लें आसा. वी फील व्हेरी प्राऊड दॅट वन ऑफ आवर एंटरप्रेन्युअर्स come out with a different initiative altogether which will create a good health awareness and health problems minimize करपाक न्यू ऑयल्स आसता हे जातल्यो. आज एक एंटरप्रेन्युअर आमच्या मतदारसंघाच्यान कोल्ड प्रेस्ड नॅचरल ऑयल चालू केल्ले आसा ऑफ 3 म्हणजे कोकोनट, ग्रावंडनट आनी अनेक खंयची. सो आय विश हिम ऑल द बेस्ट आणि आय ऑल्सो लोकां कडेन मागता की ताका पॅट्रनायज करचें फॉर देअर ओन हेल्थ. कित्याक जे नॅचरल ऑयल जी आमी रोजान पयलीं करताले, आज तेणी लॉन्च केल्ले आसा आनी रिफायंड ऑयल बंद करून हे करचें अशी हांव लोकां कडेन विनंती करता.